Медикон-санитарон ӕххуысы хӕрзхъӕддзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Ахӕм у фыццаг ӕххуысы медицинон уагдӕттӕ сног кӕныны проекты нысан. Ног амбулатори фӕзынд Къостайы хъӕуы. Абон ӕй кадджын уавӕры байгом кодтой. Цӕрджытӕ рагӕй кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы медицинон уагдоны гӕнӕнты тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Ӕнӕаккаг уавӕртӕй кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ афойнадыл ӕххуысӕй, афтӕ бирӕ азты дӕргъы сӕхи дзӕбӕх кодтой Къостайы хъӕуы цӕрджытӕ. Арӕх-иу сӕ бахъуыд районы кӕнӕ горӕты поликлиникӕтӕм ацӕуын. Ахӕм фадат алкӕмӕн нӕй, уӕлдайдӕр та ацӕргӕ адӕмӕн. Зӕронд бӕстыхай уыд заууат уавӕры. Районӕн дӕр у бӕрӕгбон, хъӕуы цӕрджытӕн та уӕлдай циндзинадмӕ, уӕлдай бӕрӕгбон. Нӕ хъӕуы ис тынг бирӕ ацӕргӕ адӕм, ис дзы сывӕллӕттӕ ӕмӕ кӕцыфӕнды хъӕуы цӕрджытӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, цин кӕниккой ӕмӕ кӕцыфӕнды хъӕуӕн дӕр уый уаид стыр вазыгджын сӕйраг хъуыддаг. Ахӕм ран кӕй ис хъӕуы, уый. Тынг разы стӕм, бузныг нӕ фӕнды зӕгъын, ацы хабар цӕмӕй срӕза, ууыл чи бакуыста. Хъӕуы цӕрджытӕ цин кӕнынц ног афтекыл дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло сӕвӕрдта нысан, алы фелсырон-акушерон пункт ӕмӕ амбулаторийы дӕр хъуамӕ хъӕугӕ хостӕ уа. Лент лыггонд ӕрцыд, уазджытӕ цӕрджытӕм амбулаторийы кусджытӕ зонгӕ кӕнынц ног уавӕртимӕ. Ис дзы ЭКГ-аппараттӕ, дефибриллятор, сӕрмагонд процедурӕтӕн кабинеттӕ. Медицинон ӕххуыс кӕндзысты куыд хистӕр кары адӕмӕн, афтӕ сывӕллӕттӕн дӕр. Уагдоны ма фӕзынд иртӕстытӕн лаборатори. Ног амбулаторийӕ разыйӕ баззадысты. Новое здание, так как оснащено всем необходимым, в нем намного комфортнее и удобнее работать как нам, так и приходящему населению. Приятно приходить в наши новые кабинеты. Суткӕмӕ медицинон ӕххуыс райсыны фадат ис фӕндзай адӕймагӕн. Ӕдӕппӕтӕй та лӕггад кӕнынц 10 ӕмӕ рдӕг адӕймагӕн. Амбулаторийы уыдзӕн дохтыр, фелсыр ӕмӕ медицинон хо. Графикмӕ гӕсгӕ-иу ӕрцӕудзысты Ӕрыдоны сӕйраг рынчындоны специалисттӕ ӕмӕ мобилон медицинон комплекстӕ. Ныртӕккӕ районтӕм уӕлдай ӕргом аздӕхтой. Профилон министр Тебиаты Сослан фӕнысан кодта, дарддӕр дӕр кӕй хъӕуы аккаг уавӕртӕ аразын. Необходимый график будет создан, он и сейчас уже действует, и в следующем году мы также будем эту работу продолжать. Наряду с этим в рамках национального проекта в текущем году происходит строительство фельдшерского пункта в селении Бекан. Это тоже большая помощь для республики, для приближения медицинской помощи населению. Амбулатори сарӕзтой фыццаг ӕххуысы медицинон уагдӕттӕ сног кӕныны программӕмӕ гӕсгӕ. Ног кабинетты ныридӕгӕн дӕр пациенттӕ лӕггӕдтӕ исын райдыдтой. Калоты Дзерассӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.